ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton, bonvenon al ĉiuj. Jen nia nova epizodo. Nu, mi volas esprimi mian solidarecon kun ĉiuj homoj en la tuta mondo kiuj ne havas la privilegion eliri siajn hejmojn mal kiel mi, ĉar fakte mi rajtas kaj considero mian videoserion manieron por resti proxime al vi spirite, core kai vide. Do pro tio mi montras exteron. Do loco in cui estas exter la domo, kai mi ciam faro stiel nun. Kai ancao mi trovas Amsterdamon tre fascina sen turistoi, precipe la urbo centro, kai mi volas ancao publice danki mian pan kun parti Ganton Paolo Ghiglione, la pianludisto kiu malavare helpas min ciutage donante sian arton. Do vere miai sentoi rilate al citiu momento, al la convirus tempa vivo, estas mixitai. Kio mi volas diri al vi? Estas La sekva. Volas diri al vi la sekva. Ni ne povas resti kiel ĉiam. Ni devas ŝanĝiĝi, kaj tio estas okazo por ŝanĝiĝi en la bonan direkton. Jes, ni devas eniri la direkton. Ni ankoraŭ ne estas en la direkto. Kaj mi klopodas fari tion. Mi varme esperas, ke vi faras la samon. Pardono, hodiaŭ estas pli longa ol kutime, sed estis vere spontanea sento kaj mi esperas, ke vi aprezas ĝin. Do duon namasteon al vi ĉiuj kaj ĝis morgaŭ. Ĝu la muzikon. Thank you.